Olulu sasazo ngqo lweendaba kumagumbi ethu sasazo kundlunkulu we-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo eziphambili. This morning we stand together as we destroy drugs and unregistered medicines worth 420 million rand. Kutshatyalaliswe iziyobisi ezixabisa imali engange-420 million yeerandi neziquka imendrix necocaine. Inkokheli ye-Build One South Africa uGqirha Mmusi Maimane imemelela bonke abembeli loMzantsi Afrika ukuba bathathe inxaxheba kwingxoxo yesizwe i-National Dialogue nemibutho yabucala erhoxileyo ibuyele kule ngxoxo. Owayesakuba ngumphathiswa wezimali umnumzana Trevor Manuel uchongwe njengosihlalo webhodi yekomiti eququzelela itumente yendebe yehlabathi yeqakamba. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Umkomishinala wezamapolisa uNjengele Fani Masemula uthi inkonzo yesipolisa iqinisa isandla kulweni nolwaphulo-mthetho oloyamene nokushishina ngeziyobisi. Masemula ukuthethe okungethuba kubanjwe inkomfa kunye nentatheli ePitoli namhlanje nalapho ke kwatshatyalaliswa iziyobisi ezixabisa imali engange-420 million yeerandi neziquka imendrix necocaine. In the past 7 days, 17,085 suspects have been arrested across the country. During the same period, 165 unlicensed firearms were seized. These firearms prove that our men and women in blue are working tirelessly to stamp the authority of the state and to restore the safety of our communities. Umkomishinala wezamapolisa kweli jikelele uNjengele Fani Masemula uthi kwezi ntsuku zisixhenxe ezigqithileyo kubanjwe abarhanelwa bolwaphulo-mthetho abangaphaya kwe-17,000 kwilizwe jikelele ngezenzo ezohlukeneyo zolwaphulo-mthetho. Ukwathe susela ngo-April kulo nyaka bangaphaya kwe-306,000 abarhanelwa ababanjelwe ulwaphulo-mthetho luquka ukubulala nodlwengulo, ngelixa ingabarhanelwa abayi-44,312 ababanjelwe ukufunyanwa From the 1st of April to date, 306,010 suspects have been arrested for crimes ranging from murder, rape and assault GBH. This includes 46,585 wanted suspects linked to crimes such as robberies, hijacking, sexual offences and so on. Umasemula uthi umba woshishino lweziyobisi useyingxaki exakileyo kwilizwe kwaye uphawule ukuba xa kubanjwa abarhanelwa ubukhulu becala banqakulwa besingise kwiphondo laseGauteng. Ukanti le nkomfa ibanjwe kunye nentatheli namhlanje ibitshayelela umsebenzi oqhutywa yile nkonzo yesipolisa wokutshabalalisa iziyobisi ezixabisa imali engange-420 million rand. This morning we stand together as we destroy drugs and unregistered medicines worth 420 million rand. Amongst them are Mendrex, cocaine, heroin, narcotics, unregistered pharmaceutical products. Lo mkomishinala ubatyityimbisele umnwe abophuli-mthetho esithi inkonzo yesipolisa izimisele uqubisana ngqo nolwaphulo-mthetho olubeke esichengeni ikamva loMzantsi Afrika. Kusenjalo kaMasemula akavumanga ukuphefumla ngomba wokumiswa emsebenzini kukaNjengele Sibiya. Umrhanelo saze ngobuso elizweni obanjwe ngokweyanyaniswa nokuhlaselwa kwamalungu e-DA amathathu epalamente ePhilippi eKapa uvele enkundleni kaMantyi kwingxoxo yophando eyandulela ityala okukuzama ukufumana isiqinisekiso sokuba sisaphuli-mthetho esiselula kusini nalo mrhanelwa. Abakwantsasana banqinisisile ukuba babambe abarhanelwa ababini lo gama wesithathu besephantsi phezulu nokumkhangela oku emva kohlaselo losihlalo wekomiti yezesipolisa epalamente uIan Cameron namagosa asebenza nawo amabini uNicholas Coetzee noLisa Marie Schickling nebebetyelele iziko loqeqesho lweenkonzo zesipolisa ePhilippi ngolwesibini eKapa. Kambe ke uCameron noCoetzee bayebonzakala emva kwesikhathi
isiganeko sokuhlaselwa ngezitena kwemoto bebekuyo. Kananjalo umtyholwa uneminyaka eli-18 noye wadutyulwa ngesihlandlo sesityholo soqweqwediso xa kungoku ugadwe ngelo khozi iliso esibhedlele ngabakwantsasana. Lo mtyholwa usaze ngobuso elizweni ovele phambi kwenkundla uye wabanjwa ngabaphandi bolwaphulomthetho eBrowns Farm ePhilippi ngoLwesibini. The MPA can confirm that a 16-year-old appeared at the Athlone Magistrate Court charged with attempted robbery with aggravating circumstances. His co-accused, Lisole Tuklas, 18 years old, appeared in absentia as he is in hospital. He has been notified of the postponement date and may appear in court as soon as he is discharged. More charges are likely to be added as the investigation continues. Ukanti ke elityala lihlehliselwe umhla wama-28 kule ye-6 inyanga ukudandalazisa inkcukacha ngokuphathelene nebheyile. uMongameli Cyril Ramaphosa uthi amanyathelo akutshanje amaxabiso eMelika aqaqambise imfuneko yokuxananaza kwiimalike zokuthengisa ngaphandle. uRamaphosa uthatha inxaxheba kwinkomfa yethoba yehlabathi yaseTokyo engophuhliso lweAfrika eYokohama. uMongameli uCyril Ramaphosa uyibeke yacaca into yokuba iAfrika ayifuni ncedo, nto nje ifuna amahlakani kwaye aqonde ixabiso lokwenziwa kophuhliso oluzinzileyo kunye noshishino olumanyeneyo. South Africa seeks to deepen inter-Africa trade while becoming a continental industrial platform from which Japanese and other global firms can expand and export into our continent. We're actively working with the AFCFTA Secretariat to finalize value chain protocols in automotive, agro-processing, pharmaceuticals and textiles. iAfrika ithatha iJapan njengentsika ezingisileyo kuhambo lwayo lokuvuselela ushishino. We are expanding trade with key countries and improving market access for South African agricultural and industrial products. We are incentivizing electric vehicles and battery production. uMzantsi Afrika ukwadize ukuba ujongene nokuguqula icandelo lezamandla ngokulandela ikhabhoni ephantsi kunye nophuhliso lokumelana nemo yezulu. Uninzi luyinxalenye yenkqubo eYokohama. Lo gama iJapan ifuna ukuqinisa ubudlelwane bayo neAfrika kwizinto ezintsha ezinokunceda inkqubo yezempilo kwilizwekazi. Thrilled to be back in Japan for the week that TCAD is being hosted, and we talked about how the Prime Minister is going, and we'll meet with a great number of African countries, and we talked about the work we've done together and the key global health activities with Gavi, with Global Fund. uMzantsi Afrika uthi ubeka ithemba layo kwiTokyo ukuba ithethelele imithetho esekwe kwiinkqubo zehlabathi ezixhasa urhwebo olungenamajingiqhiwu kunye notyalo-mali oluzinzileyo. Inkokheli yeqela lezopolitiko iBuild One South Africa uGqirha Mmusi Maimane imemelela bonke abembeli loMzantsi Afrika ukuba bathathe inxaxheba kwingxoxo yesizwe iNational Dialogue kwaye babeke bucala iyantlukwano. Ukwabongeze nabo banemibutho engenanto yakwenza norhulumente nabathe barhoxa kule nkqubo ukuba baphinde bazibandakanye kule ngxoxo benzele abembeli. Okwabekuthetha phambi konondaba eRosebank eRhawutini. Ehlabikhwelo kwabe bathe barhoxa nenkxaso yabo kwi-National Dialogue. Inkokheli yebosa uGqirha Mmusi Maimane uthi kule minyaka ingama-31 exesha lenkululeko ukuqwalasela indlela esele yanjiwe ukuya impumeleleni kweli idingeka ngoku kakhulu kunakuqala. 31 years into our democracy, it becomes important for South Africa to be able to forge a new consensus about what its own future looks like. The question on the table always is, who is on trial? Others have arrived at a national dialogue and said that the government is on trial. Ukanti nexabiso lale ngxoxo yesizwe livuselele umdla ngokwengxelo kaMaimane ilizwe loMzantsi Afrika liza kuhlawula malunga nesiqingatha seebhiliyoni zeerandi ucaphule elinani kwincoko yakhe nomphathiswa wezezimali uEnoch Godongwane. South Africa will spend an estimated 485 million rand to be spent on the national dialogue.
Eli qela likwathatha ixesha lokunika uluvo lwalo nakubume bukarhulumente wobumbano. Sele kudlule nje unyaka urhulumente we-GNU wasekwayo, kwaye lo rhulumente wobumbano ebengenakuzinza oko waqala ukulawula. Oku kuza ngokuchasene nomba wesibhengezo sokuba i-GNU iza kumiswa ngokokutsha kwaye yandiswe ukuvumela namanye amaqela ezopolitiko ukuba azibandakanye. South Africa is in crisis, so I'm not going to be invited into a fight between the ANC and the DA. uMaimane uthi umbutho wakhe awuzukungena kwi-GNU namaqela anocalucalulo nafuna ukwahlula ilizwe loMzantsi Afrika. Sinamngele kwakhona kwiindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Kuguzulwe osodolophu abasixhenxe kwizikhundla zabo komasipala baseFreystata. Omasipala abachaphazelekileyo baquka iMafube, iMuqhaka, iLetsimeng, iNketwana, iNala, Masilonyana kunye neLejweloputswa. I-ANC ithe sigqibo silandela ingxoxo ezingqingqwa ngelixa bekuhlela intlanganiso yesigqiba solawulo yephondo. Phakathi kweminye imiba ekhankanyiweyo ngokususwa kwabasodolophu bubunkokheli obufadaleleyo kwakunye neengxelo ezingancumisiyo zophando lomphicothi-zincwadi. Zorhwaphilizo, ulawulo olufadaleleyo kwakunye nokusetyenziswa kwemali gwenxa nokudandalaziswe zingxelo zophando zomphicothi-zincwadi zenye zezizathu ezikhokelele kwesi sigqibo. Isigqibo esilawulayo se-ANC kwiphondo sithe bhazalala kwezi nyanga ezimbini ezigqithileyo sityelela oomasipala. A call was made to urgently intervene and address the deep challenges that were laid bare in public during this visit. With time like a frog in a boiling water, we realized late that the ground is shifting, and as such, a decisive, audacious, and courageous leadership needs to be invoked. For if we procrastinate, the consequences thereof will be dire for the movement. Uthi kungenzeka ukuba ikrele ligece nakwabanye oomasipala. Kusenjalo iphiko lolutsha le-ANC kweliphondo lichulumancile ngokumandla lelinyathelo kwaye lithi oku kuza kubuyisela ithemba kubahlali. That's why we are saying we welcome it. It's a first step and we are happy. Elinyathelo linconywe ngabahlalutyi bezopolitiko. Step taken by the African National Congress must be commended and they must be encouraged to continue. Iyazigoca-goca emva kweziphumo ezingancumisiyo kunyulo lwalo nyaka uphelileyo lukazwelonke namaphondo. Umphathiswa wezobulungisa uMamoloko Kubayi uthi uyalele igunya abantu lezotshutshiswa i-NPA ukuba ibekele bucala amatyala nabantu abakumanqanaba aphezulu uqinisa imigqaliselo yokhuseleko kubatshutshisi. Kubayi ube enotyelelo lwenkundla kamantyi yaseNew Brighton eGqeberha eMpuma Koloni. uBrown wadutyulwa wabulawa ehleli kwimoto yakhe ngaphandle kwekhaya lakhe eYoung Park eGqeberha. Ebengumtshutshisi wesibini ukubulawa kweli phondo kulo nyaka emva kokudutyulwa kuka-Elona Sombolula eNgcobo. KoLwesibini bekukho neenzame zobomi bomtshutshisi omkhulu eKariyerha. Izithongo ezininzi zadubula imoto yakhe kodwa wasinda engonzakalanga. uKubayi uthi bajonge indlela zokuphucula amanyathelo okhuseleko kumagosa enkundla. We have agreed at the beginning of this week, I was at the NPA retreat, which I emphasized the need for the DPPs in the provinces to do an assessment of cases that relates to which are being processed by prosecutors, that we can classify them as high profile. Ngethuba lotyelelo lwakhe enkundleni, uKubayi uvakalise inkxalabo malunga nezakhiwo ezingekho mgangathweni kunye nokungabikho kokhuseleko. It is very clear that there is huge challenges in this court. One, starting from infrastructure, issues of security, but support for all that work here. And one of my challenges, I say, is that there are things that you will categorize them as basic that should be done, that management should be able to account for, and I will be meeting with them tomorrow in Pretoria. Akukabikho umuntu obanjiweyo malunga nokubulawa kukaBrown noSombulula kunye nenzame zokubulala umtshutshisi eKariyerha.
Kwiindaba ze-SABC, Ndunguntombozi kubhalindula eGqeberha. Nanjengoko eli libhiyozela inyanga yamanina sibambe incoko nabasetyhini abaphantsi phezulu namanyathelo enguqu kubantu beli loMzantsi Afrika. Ngokuhlwanje sithe masikhwebe uGqirha Sunshine Minenhle Myende osanda kungena kwisikhundla sokuba ngusihlalo wequmrhu lophuhliso lolutsha kweli i-NYDA noza kudandalazisa ngegalelo lakhe jikelele kwiinkalo ezahlukeneyo. Siyabhotisa sibulela ngexesha lakho Gqirha Myende. Ukhe wayingcali yeenkqubo ezikhethekileyo ngaphambili e-NYDA. Ingaba yeyiphi imingeni eliqumrhu ebelijamelene nayo kumaphulo weli? Sabona sisanda nababukeli emakhaya ngisebenzile e-NYDA eofisini lika Deputy Chairperson uBavelile Hlongwa, the late Bavelile Hlongwa as administrator. Ngaleso sikhathi siku NYDA sasiphusha into of providing ama-sanitary towels ebantwaneni basemakhaya. You'd remember ukuthi before there was a drive yokuthi kufumaneka ama-sanitary towels ikakhulu ebantwana abasokolayo basemakhaya. Ngaleso sikhathi sakwazi nokufunda some of the young people ukuthi bakwazi ukwenza lawo ma-sanitary towels. So iwona umunye womsebenzi engawenza ngenkathi ngise-NYDA. Ingaba ngophi umahluko ngokoza nawo kwesi sikhundla sokuba ngusihlalo webhodi njengenina kwi-NYDA? NYDA into engifuna ukuyenza njengosihlalo ongumuntu omusha wesifazane into ukuthi sikwazi ukuthi i-NYDA ibe accessible particularly for abantu abasha besifazane abancane abasemakhaya nalabo abahlala ematshotshombeni ukuze NYDA increase information and access ukuze abantu abasha bakwazi ukufumana umsebenzi namathuba amaningi e-funding. Into besawuthetha ngayo ke naleba ulutsha lweli lujamenele nentswelangqesho eqatseleyo ngawapha amaphulo enizimisela ukuwaqhuba ukuvula amathuba engqesho. Enye into esizimisele ukuyenza sisanda into ukuthi i-NYDA izoba nento okuthiwa i-Youth Service Day esizothi if wazi kahle abantu abasha abaningi kunento okuthiwa iphuza Thursday. Thina sifuna ukuba nento okuthiwa Phanda Thursday. La sobe siletha ama-opportunities e-funding kanye nemisebenzi ebantwini abasha siwaletha closer to la abahlala khona. Umuntu ohlala emakhaya akulula ukuthi afumane into ye-data, into ye-network, even ukuthi azi ukuthi iyini i-NYDA. So ngo-Youth Service Days sobe siya ebantwini to bring ama-services amathuba omsebenzi kanye ne-funding to young people. Unezifundo zobugqirha kwezolwaphulo mthetho. Uceba ukuzisebenzisa njani ukuba negalelo kubukrele-mnqabeli ingakumbi kumanina nabantwana? Umsebenzi wami engiwenzile for my PhD and my masters ngangibheka into ye-violence ey'koleni ukuthi abantwana kunokulinga ukuhlukumezeka nokuhlukumezana abakwenzayo esikolweni and iy'kole are a reflection of society. So okwenzeka esikoleni lokho okwenzeka emphakathini. So i-violence eningi emphakathini yenziwa ukuthi abantu abaphangeli baphila in poverty and any other social ills. So into engizoyenza NYDA is to increase amathuba omsebenzi kanye ne-funding so that we deal with the causal factors the violence in schools. Ngamafutshane amazwi akho okugqibela. NYDA siyeze ebantwini abantu abasha siyabazi bahlukumezeka abanawo amathuba omsebenzi bayasokola la bakhona khona kodwa sithi njengale board engenile sizoletha ushintsho empilweni zabo. Siyabulela kakhulu ngegalelo sibamba ngasibingi. Thank you. Indlela siqonqothela uvimba wangokuhlwanje senikhumbuze zangomso siza nogxa bethu ngesizulu kamlandi mawethu. Botani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu sabona nanke umsingomoya obandayo uchwechwela uMzantsi intshona welizwe udala ke la 30% wamathuba emvula phaya entshona koloni kanti ke ngomsombukeli sawubona nanke ke ngokula msingomoya obandayo usondela pha kuMzantsi intshona welizwe usiza ke nala 30% wamathuba emvula kwakhona pha ngomso kanti ke sabona into balithekhelele ngamafu pha kwendawo ezikumantla wasentshona ukuyaqhina pha kwendawo ezikuMzantsi mpuma welizwe kanti ke mbukelo uyabongozwa into obuqapheleka lokhu la mozulu yokulatyuza kwamaza pha kunxweme lasentshona koloni ugugutha njalo kuyakuthi ngaphaya koGqeberha kanti ke kulindeleke nemozulu efudumeleyo neyomileyo nenokudala kaloku ukunwenwa kwemililo yamadlelo phaya kwendawo ezikumntla mpuma welizwe wona amaqondo okutshisa asibonisa into abanoko kuthanda ufudumala phaya entshona koloni amaqondo abetha phaya ku-13 degrees Celsius ngu-12 omhle phaya eFredendal kodwa ke ehle ngesihlanu phaya e-Uppington kuba ke wena mbukelo phaya ko-Riversdale lindela nje ishumi lelo shumi naphaya
George ngelixa silindele isithoba phaya eMakhanda, 4 degrees eKomani, zathathisa amaqondo ngo-18 degrees phaya eThekwini. Bake wena uphaya koFosloras, koSpreyiti nakoSoweto eRhawutini phaya lindela u-11 degrees ngelixa ngu-13 phaya eMusina. Ngomso eMusina kuyatshisa mbukeli ngo-34 degrees, kanti ke phaya ePitoli ngu-29 ngelixa kuphole kakuhle eBhetelehem ngo-23. Bake wena useKomani naphaya eMonti nakhona ndingatsho ndithi imozulu ithande ukuphola nje kakuhle ngo-22, 24 phaya eMthatha, kanti ke naphaya koNcorha ukuyongena phaya koNobopha ukungena eCofimvaba phaya silindele imozulu epholileyo, 19 eRiversdale ngelixa engu-15 phaya eVostile, kanti kaphinda athathisa amaqondo kuphole kakuhle ngo-23 eUppington. Mandiphele emehlweni ndisale entliziyweni kamnandi mawethu.